Khatong Togo ini Kogrok Kai Hukum Mission di Bisingti sini ngomong tentang Roksa Dokter Ani Sakselai Sakbaksa Kaisa Bijab Shimani Bijab Ibu Yam Roksani Prothom sini Shri Shiti Bai Kedaljak Kaisa karakter Engka Yam Roksa Tapi musim siwo Yam Rok Yasak Mani Yam Roksa Ba Yam Rok Yasak Mani Nansang Yapano Je Sawo abongka jeng kok bai kok manjulai mani kok ta bini bisingni kok bothoma hangkai Yam Roksa kok yasago ngai tabu goro kok mano Yam Roksa lo sengnu ya hai kono ciri kok hangkai hatsalo thangai kok teoisa nguyo ngai je manuinun ya যে বরফ নই বানুয়া বসে কক ইয়াসা কংকে জমকা বরফ কে অরো কাইসা ক্যারেক্টারাইজ লাইজাখা আমনি বাগैनो थाइसिं जे अबयनो सुइनाय ब सायु टिंखा जे अब याम रक्सा मारेन मुंसा सिया मुंसा बुया बहाया जे बरफ কক সাকাই কক ইয়াসাকাই মানো মিনিং খায় বসে কক প্রথম খায় বসে আং তিনি তাই থাইসে কক সাওয়াই না পাইরে নাই অমো হংকাই তিনিনি চিনি যে ফাইনাই জরাই রক ফাইনাই যে আপকামিং যে সুইনাই রক খুরি বারই তংনাই রক বরংনি থানে আং কক বসানান মুসুং গাবো খাইতামো Creativity, suimung, wansukmung tongkangkai, bini suimung tongkai. Sini borok tongkai, uangma borok tonggo, wansukmung tongkano suya. Borina munangnai, wansukmung bo warnai, o wansukmung ni suiyu mannai. Waisa suino srai-srainya, suimang, uangma, wansukma fainai. Dini je simani, eoisa sigangkai, dini simani selek khana taibo kaham suinai, taini salo taibo kaham suinai, bisi burung sal burung simani jagono ngangkai, koroksa suinai, bini suimani kolom, bini suikong, asam kali ragnai. Bui joto borok bini wansukmani bisingti khlai bini suimani bisingti khlai ebar ragnai o ragnai bising kamo sini dokhani aina sini dokhani aina sini dokhani tongchabung sini dokhani tai mono custom tradition haba hokla ebar obo o aina ni bisingti khlai nugjak nai suimani kaisa abo aina se ang tai sai sanai joto kaham tongtong Orithong, suithong, dokhani wansukmano kuarthong. Omo kai khlaioi o boirok nubo sirborok pai porithong. Chini wansukmani do formun nani bakoi je suinei rokko borok tebo khaslang sai suiman nai do phanabo suman ambai.